Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatihima ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Jemaah pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe akan tabeuet aneuk phon Joni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Adalah bahan renungan bagi geutanyoe sama-sama. Mungkin dengan sebab tabeuet nyoe adalah lé geutanyoe akan dapat semakin semangat untuk mengerjakan pekerjaan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, jamaah nyang ka teuka neubagikan. Ka. Kiban kaba droeneuh siat kan? Ya. Jadi, uroe nyoe malam nyoe tabeuet lé geutanyoe teuntang masalah jawab soal Mungkar wa Nangkir. Ya. Tangieng di saat geutanyoe geutanyong lé malaikat Mungkar wa Nangkir, soe nyang akan jaweueb nyan? Apakah perlu kita hafal jawabannya ataupun bagaimana sih? Watée saat geutanyoe ka tawoe bak Allah, watée saat geutanyoe ka geupeuduek dalam kubu, maka nyoe lah akan nyang tabahas. Hanafiyah Dolisyah. Semoga beusehat gurée. Amin, amin. Maulus Indra Jaya, bagikan beuh. Ka nyang mulia abang bantu. Ya, meunan. Jadi, pada masalah nyoe adalah geuseubut fi zikri jawabi soalil Mungkar wa Nangkir. Adalah menyatakan tentang masalah jaweueb pertanyaan daripada dua droe malaikat, itu malaikat Mungkar wa Nangkir. Ya. Jadi, keupeue tanyoe tabeuet Teungku Meutuah supaya nak neubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala, maka tambahlah pahala anda dengan membagikan. Semoga beusehat, ya. Assalamualaikum, gurée lôn hadir meutuah syeuruga. You're right. You're right. Ya, jadi, pada malam nyoe, wa fil khabri, iza wudi'al maitu fil qabri, atahu malkani aswadani, yan azraqan ainaini, sautuhuma karra'di wa absaruhuma kalbarqi khatifi, yakhraqanil arda bi ayyabihima, fayatiyanahu min qabli ra'sihi, fataqulus salatu la ta'tiyahu min qabli, ya, farubba salatu salaha fil lailil wan nahar hazran min hazil maudhi', summa ya'tiyanahu min qabli rijlaihi, fayuqalani la ta'tiyahu min qablina, faqad kana yamshi bina ilal jama'ati hazran min hazil maudhi'. Nyan jamaah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeunyata adalah apabila idza wudi'al mayit qabri, apabila saat jenazah geutanyoe Teungku Meutuah ka geupeuduek dalam kubu. Yan. Berarti di saat sakaratul maut, kemudian roh berpisah dengan badan, kemudian adalah geuseumanoe, watée lheueh geuseumanoe adalah geupeukafan, yan setelah nyan geuseumbayang, setelah nyan geubalah keudeh u teumpat makbarah. Maka watée saat ka trok bak teumpat makbarah, yan geubalah keunan Geupeutreunlah jeunazah geutanyoe nyang ka tawoe bak Allah nyan. Óh watée lheueh geupeutreun Teungku meutuwah adalah geutôb ngon tanoh geugila-gila. Geutôb ngon padat nyang han mungken jeuet tabeunafah lé geutanyoe. Maka bék tapike lé geutanyoe adalah bahwa keumatian itu adalah akhir daripada masalah, Teungku. Jadi beuteubayang lé geutanyoe bahwa maté nyan adalah saboh urusan dan permulaan daripada hidup yang panjang. Lôn hadir gurée gampông Masjid Meutuah nyang Kak Umi Nura. Nyan beutingat teuh lé geutanyoe. Sabab uroe nyoe peue mantong nyang tapeubuet lé geutanyoe dinoe di donya adalah akan geutanyoe pertanggungan jawab di hadapan Allah mulai pat phon, yaitu dalam makbarah. Óh watée saat ka neuculok lé ureuëng nyang culok dalam makbarah tersebut. Watée saat geuazan, watée geupeutreun, walaupun na khilaf teuntang masalah azan nyan. Geuazan lé ureuëng nyang azan, peue geukheun? "Hayya 'alas shalah." Nyan ban watée geuazan. Hah? Nyan óh watée saat geuazan nyan Teungku meutuwah adalah roh ka mulai neupulang lé Allah neupasoe lam jasad. Seuteulah neuazan nyan abéh seuleusai mandum neutanom neukubu, subhanallah. Semua sanak keuluwarga, peurumoh, aneuëk dan syedara-syedara geutanyoe nyang beureukan seulalu seunantiasa seutia meuneumani geutanyoe. Aneuëk-aneuëk geutanyoe, peurumoh geutanyoe, bahkan keurabat-keurabat geutanyoe nyang seulalu ada di saat kita susah, seulalu ada mendampingi kita pada saat kita masih hidup. Tapi pada saat itu, setelah siap semua, mereka berangkat meninggalkan kita. Ibeudôh mandum aneuëk geutanyoe. Paleng na dalam peurjalanan aneuëk-aneuëk geutanyoe iklik sagai. Lé peurumoh geutanyoe iklik sagai meusôk-sôk kareuna ka itinggai yah lam tanoh. Kareuna ka itinggai lakoe lam tanoh. Tapi itu cuma sebatas peurjalanan ét woe sagai Teungku meutuwah. Lheueh eunteuk malam meutingat itan lé, hana patéh. Sibok deungon peugöt khanduri, sibok ngon nyoe, sibok ngon jih. Maka nyang na taba lé geutanyoe uroe nyoe peue ta? Peue ta nyang ka tapersiapkan lé geutanyoe uroe nyoe keupada untuk tahadapi musafir nyang tidak akan pernah ada ujungnya? Hadir gurée, Bireuen hadir meutuwah, neubagikan. Bagikan beuh. Ya. Hana uroe nyoe, hana. Salat kita tinggalkan, puasa geutanyoe tinggalkan, haji takheun nyang ka kaya-kaya tatinggalkan, dan zakeuet hantom pernah taboh, bahkan sampoe án inoe hat geutanyoe gohlom taseumbahyang, sampoe án inoe hat geutanyoe gohlom pernah takada puasa nyang ka tatinggai nyan. Luar biasa geutanyoe, kiban kheueh nyang akan tahadapi deungon malaikat Mungkar wa Nangkir. Ya, keu nyoe meunan. Cuma nyang taba lé geutanyoe uroe nyan adalah kafan sagai. Kafan lhée ôn nyan Teungku meutuwah. Nyan keuh nyan harta nyang tamita beureukan seumasa udeb geutanyoe deungon sigala cara tamita, apakah itu secara haram, apakah itu secara halal, bahkan kita rela meninggalkan semua perintah Allah Subhanahu wa Taala dalam mencari sesuatu itu. Kita mencari uang, kita mencari kekayaan sangat luar biasa, sehingga dalam pekerjaan kita, kita tinggalkan semua perintah-perintah Allah. Tatinggai beuet, tatinggai seumeubeuet, tinggai sembahyang, tinggai puasa. Subhanallah, itu semua karena kita sibuk dengan pekerjaan. Gurée, gét gurée meutuwah kamoe bagikan asoe syeuruga meutuwah that-that. Peue hadir, bagikan, bagikan. Ya, meutuwah, meutuwah, meutuwah. Assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam warahmatullah. Hadir gurée dari Malaya, teulat, bacut hana peue-peue. Ka. Jinoe Teungku meutuwah takeumbali lom keupada pembahasan nyang akan tabahas. Ya, nyang akan tabahas. Peue ta teuma pembahasan jih adalah geutanyoe akan mampu tajaweueb jawaban daripada soal daripada malaikat Mungkar wa Nangkir deungon cacatan tadeungoe na teuk kiban cara mandum. Ya, peue nyoe geutanyoe taweueb. Jadi, óh watée ka geupeuduek jasad geutanyoe, tuboh geutanyoe lam kubu nyan, di saat keuluwarga ahli waréh ka jiwoe, atahu geudatangi akan manyét tersebut oleh dua droe malaikat nyang itam keuduanya. Aji geudatangi geujak malaikat. Arzaqal aini, nyan, nyang bersambarlah, nyang hijaulah mata keduanya. Wa sautuhuma, nyang bermula suara keduanya ra'di seperti, nyan, rudok. Wa absaruhuma, dan bermula mata keduanya dua droe malaikat Mungkar wa Nangkir nyan itu seperti nyan kilat nyang bersambar. Nyan ban neujak, tuah. Nyan dum Malik Maut rupa jih. Watée, oh, malaikat Mungkar wa Nangkir. Mata gobnyan hu lagée kilat. Su gobnyan lagée su rudok. Kram krum, kram krum geujak, kram krum, teungku meutuah, asoe syeuruga. Kemudian watée saat ka trok bak teumpat kubu geutanyoe, yakhriqanil arda bi anyabihima. Maka neusobek oleh dua droe malaikat nyan akan kubu geutanyoe deungon kuku-kuku keduanya. Meunan neucok kubu tanyoe watée neujak. Ya, watée neujak Malik Maut dua-dua. Ya, praktek. Watée neujak Malik Maut dua-dua bak kubu geutanyoe, geuhampiri kubu geutanyoe. Ya, geujak geumat kubu geutanyoe, geupriek ngon ukée nyang panyang nyan, kram geupriek. Ya, meuhambo teungku meutuah asoe syeuruga. Geupriek, geupriek kubu geutanyoe. Geujak, nyan dua-dua. Nyan ban teungku meutuah. Jadi, óh watée tabayang geuceuritakan masalah malaikat Mungkar wa Nangkir nyoe, ukuran rayanya malaikat adalah teungku meutuah, seandainya tapeusapat ie laôt dan ie krueng nyang na dalam bumoe Tuhan nyoe, taplè di ateueh ulée malaikat nyan teungku meutuah, jangankan saboh drom, saboh titék pun han ro keunoe u donya. Nyan dum raya teungku meutuah. Man nyan dum raya Malik Maut, malaikat Mungkar wa Nangkir dua geugeujak. Teuma teungku ék na teubayang geutanyoe akan teulepas daripada ureuëng nyan. Uroe nyoe bolehlah apabila idrop lé geutanyoe. Idrop bak jalan, idrop lé teuntra, idrop lé nyoe, idrop lé jih. Jeuet tajok péng teungku meutuah, jeuet takhém-khém, jeuet tasilak-silak, jeuet tamita cara untuk lepas geutanyoe. Tanyoe hana sim, tapeujih u samping, ipeujak u samping. Takheun, "Bapak, Bapak tidak ada SIM?" "Iya." "Jadi kalau Bapak tidak ada SIM, maka kami akan kami tilang. Kalau tidak Bapak bayar di sini, maka ambillah kereta Anda di pengadilan." Hana meulaleh tanyoe nyan. Tathét aju péng meu-200 ataupun 100, ka beres. Tapi ngon malaikat teungku meutuah, geukheun lé malaikat Mungkar wa Nangkir meuseue tapeugah. Nyoe kah baroesa ka meudina ngon sinang jih. Takheun lé ngon malaikat. Nyan atai donya nyan gampang taproses. Nyan cok péng. Kan kira geutueng péng lé malaikat nyan jeuet tapeusan bak aneuk teuh. Jeuet tapeusan bak peurumoh teuh. Jeuet tapeusan bak ayah sura geutanyoe aneuk maté. Hai peurumoh, hai aneuk lôn. Bila lôn maté ka pasoe péng enteuk, meudaerah 50 juta mantong. Keupeue ayah? Hai, enteuk masalah ngon malaikat, tapeuberes ngon péng aju. Karena malaikat tidak ada nafsu, tidak butuh kepada makan dan minum, maka itu tidak diperlukan. Tugaih malaikat adalah yue yak tanyong. Soe yue? Allah Subhanahu wa Taala. Nyan teungku masalah jih uroe nyoe. Neubagikan nyoe ho ka syara-syara lôn. Assalamualaikum, Toke Tapih. Waalaikumsalam warahmatullahi, Fakrul Razi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, tolong dibagikan kepada syara-syara geutanyoe. Ka. Nyan dum Malik Maut, malaikat Mungkar wa Nangkir. Geupriek kubu geutanyoe. Gruam geupriek. Kemudian óh watée ka lheueh geupriek nyan teungku meutuah, faya'tiyanahu min qabli ra'sihi. Maka geujaklah malaikat Mungkar wa Nangkir rak ulée si manyét nyan. Geujak kram krum, kram krum, kram krum, tanyoe teuéh, tanyoe teuéh. Tanyoe ka teubleuet nyan. Ka su malaikat Nangkir kram. Oh, tanyoe teungeut nyan, teungeut teuh. Teuéh, trok malaikat Nangkir kram, kram, geujak dua, kram, kram, geujak rak ulée geutanyoe. Teuma ikheun meunyoe geujak rak ulée geutanyoe. Karena ulée geutanyoe adalah talak geutanyoe nyoe, ulée geutanyoe nyoe adalah na seumbahyang. Nyan tanyoe mantong teungeut nyan. Karena na taseumbahyang uroe nyoe. Seumbahyang geutanyoe adalah memang karena Allah, kon karena pulan, kon karena pulen. Peue ta ikheun, fataqulus shalah. Maka ikheun lé seumbahyang. Watée saat malaikat Mungkar wa Nangkir nyan geujak rak ulée geutanyoe. Hadir gurée dari Aceh Timur, meutuah, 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 meutuah that-that, meutuah that-that. Ya, Raja Rimba hadir gurée, meutuah, asoe syeuruga meutuah, neubagikan nyang mulia, neubagikan. Geuthat adeueb teuh. Ya? Fataqulu, ikheun lé seumbahyang. Watée saat malaikat Mungkar wa Nangkir geuneuk jak rak ulée, geuneuk seu rak ulée, geuneuk tanyong rak ulée. Geukheun, ikheun, iseuôt lé seumbahyang. La ta'tiyahu min qabli, ikheun lé seumbahyang. Ho Malik Maut. Bék jak puto-puto bak ulée nyoe beuh. Ya, nyan tanyoe teungeut nyan. Tanyoe taéh keudroe teuh. Taéh keudroe di tanyoe. Trok Malik Maut. Tugaih soe? Seumbahyang. Karena ulée nyoe adalah ulée nyang tikui-tikui tangah lam donya watée nyan. Untuk taseumbah Allah. Ikheun seumbahyang. Oh, Malik Maut. Bék rak noe Malik Maut. Ya, geutanyong lé malaikat, "Peue pasai bèk lanoe keu, peue pasai gata?" Ya, geupeugah teuk adalah beutateupeue, wahai malaikat Mungkar wa Nangkir hai, bahwa ulèe nyoe adalah jih seulalu disalat, ya, fil lail wan nahar, pada tiap malam dan pada tiap hari. Oh, rupa jih nyan, Teungku meutuah. Berarti ipeugah lé seumayang, "Oh, Malik Maut, now, jangan rak noe." Iya, jangan rak noe, ikheun. Nyoe adalah ulèe nyoe beutateupeue nyoe toh kheun seumayang. Beutateupeue, wahai Malik Maut hai, ulèe nyoe adalah uroe malam iseumbah Allah Subhanahu wa Taala. Beuh, bèk macam-macam kah rak noe. Iya, bèk macam-macam rak noe, ikheun lé seumayang. Itumpang keuieng syedara nyoe. Geureutak lé seumayang. Dia deungoe keudroe nyan. Nyan meunyoe na taseumayang. Teuma nyang mulia asoe syeuruga banmandum, hari ini dan sampai hari ini, umur kita berapa sudah? Apakah kita sudah melaksanakan salat? Kalau memang sudah, apakah kita pernah mengqadhakan salat? Kalau itu semua kita laksanakan, insya Allah, malaikat wa Nangkir, Teungku meutuah, hana urusan geutanyoe, urusan di seumayang. Nya, nyan ka rak ulèe teuma. Rak ulèe hase geujak na seumayang tukang theun. Oke, ya? Na seumayang tukang theun. Ya. Lôn neuk tanyong, Teungku, bèk lé neutanyong, bah. Ya. Asuransi per bulan kita tabung 300 per bulan sampai 5 tahun sudah cukup dan péng geutanyoe dikelola lé saboh perusahaan. Laba dibagi nyan kiban huköm dan lom taajak ureueng tanyoe na bonus, tolong gurèe jelaskan. Nyan kalau memang nyan di ateueh meudua laba, berarti péng geutanyoe di noe. Nyoe ka kelola péng lôn laba bagi dua modal pulang, nyan keuh meudua laba. Tapi meunyoe ka bagian bonus-bonus nyan, nyan Teungku peurulèe di noe, peurulèe nyan ka riba Teungku. Ka. Nya, kembali lom kepada nyoe. Jadi setelah ijak rak nan Teungku meutuah, summa ya'tiyani. Jadi malaikat Mungkar wa Nangkir hase geujak rak ulèe, pakon hase? Karena bunoe adalah itam lé seumayang. Oh, hai geupike lé, meugeujak teuk. Kemudian geudatangi oleh keduanya dua droe malaikat nang, malaikat Mungkar wa Nangkir akan mayat tersebut min qibali rijlaihi. Geujak rak aki teuma. Geujak rak aki teuma, gram, grum, gram, grum, gram, grum, geujak rak aki. Ban geuneuk dong rak aki putai kheun. Fayaqulani, maka berkatalah keduanya kaki, dengan kuasa Allah, watèe saat lam kubu nyan Teungku meutuah geutanyoe taéh nyan, dengan kuasa Allah, dengan izin Allah, maka kaki watèe nyan Teungku bersuara, peue ikheun lé kaki nyan, "La ta'tiyahu min qablina," ikheun. Oh malaikat, bèk rak noe beuh, bèk rak kamoe malaikat beuh, bèk macam-macam ngon aki nyoe beuh, ikheun lé aki. Ya, ikheun lé aki. Faqad kana bi masyibina ilal jamaah. Hai malaikat, nyoe kaki-kaki nyoe, kaki manyét nyoe, kaki hamba nyoe alah beutateupeue, watèe masa udép nyoe kamoe nyoe igrak untuk jak berjamaah, bèk macam-macam. Tanyoe hana teupeue droe nyan. Tanyoe hana teupeue droe nyan, taéh keudroe tanyoe. Tapi aki nyang meusu dengan izin Allah, ikheun lé aki, meunoe ikheun. Ya idang, oh malaikat, jangan macam-macam ya malaikat. Nyoe kaki nyoe beutateupeue masa lam donya, masa jih udép, ipeugrak kaki kamoe nyoe dua nyoe, ipeugrak kamoe dua nyoe untuk jak berjamaah. Na macam keunoe? Ya, cukup kha dong tuah rupa jih. Nyan tanyoe hana teupeue. Tanyoe mantong taéh keudroe teuh nyaman. Ka sakét ulèe lé malaikat, kiban cara nyoe ka keurak nyoe teuma. Teuma hase rak ulèe, hase rak aki, faya'tiyanahu an yaminihi. Kemudian meugeujak teuk lom malaikat nyan rak uneuen. Ya, rak uneuen geujak. Rak uneuen teuma geujak ka. Nyoe geukheun bak malaikat, hai Mungkar, kiban Nangkir. Nyoe rak aki pih hase tajak sai tanyoe nyoe. Bak rak ulèe pih ka rak hase, rak aki pih ka idot-dot tanyoe. Tajak rak uneuen teuma geukheun lé Mungkar. Ka beureh nyan. Dudoe watèe geujak rak uneuen, fataqulu sadaqatu. Nyan Teungku meutuah. Maka berkatalah sedekah. Ikheun lé sedekah. Rupa jih meunyoe geujak rak uneuen nyan tugaih seudeukah, meunyoe na tameuseudeukah. Sabab tameuseudeukah kon jaroe uneuen geutanyoe. Nyan berarti óh watèe saat geuneuk jak lé malaikat Mungkar wa Nangkir geuneuk proses geutanyoe nyan, ikheun lé seudeukah nyoe geujak rak uneuen, "La ta'tiyahu min qabli," beuh. Hai malaikat, bèk macam-macam rak uneuen nyoe beuh. Faqad kana yusaddiqu bi, bahwa ini tangan adalah semasa hidupnya selalu menggerakkan tangannya untuk melakukan sedekah. Apakah itu uang, apakah itu membantu orang. Hantom pernah atas nama ingin ureueng gasien, hantom pernah atas nama ingin aneuk yatim, ipeulewat jaroe jih. keucuali cit dijok keu aneuk yatim nyan, ijok keu gurèe-gurèe nyan, ijok keu teungku nyan, ijok keu ureueng fakir nyan, ijok keu janda-janda nyan. Ya, geutanyoe kan leubeh that janda nyang lagak. Ya, beuna. Jroh gurèe, teurimong geunaséh gurèe, seumoga teungku sabe lam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Roja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, meunan. Berarti tukang tulông geutanyoe singoh daripada malaikat Mungkar wa Nakir bila geujak rot uneuen, nyan tok-tok seudeukah, teungku. Nyan. Cuman seudeukah neupeugah lé Imam As-Sayuti dalam kitab Bughyah Murtasyidin. Na limong boh model seudeukah, teungku. Bila tabeuseudeukah keu ureueng nyang seuhat, nyan lé Allah Subhanahu wa Taala geubri 10 kali lipat geubalah. Bila tameuseudeukah keu ureueng-ureueng nyang buta, nyan dibalah lé Allah Taala adalah 90. Keu ureueng-ureueng nyang cedera. Bila tameuseudeukah keu syara teuh, nyan dibalah lé Allah, yaitu 900 lipat. Bila tameuseudeukah keu dua ibu bapak, nyan akan neubalah lé Allah Subhanahu wa Taala 900.000 kali lipat. Bila tameuseudeukah kepada orang alim, nyoe teungku meutuwah adalah bi ghairi hisab, han ék kira, teungku. Taseudeukah keu ureueng malém, taseudeukah keu gurèe, taseudeukah keu ulama, han ék kira neubalah seudeukah lé Allah Subhanahu wa Taala, teungku. Nyan rupa jih seudeukah nyan keuh nyang tungkang deuet malaikat Mungkar wa Nakir enteuk, nyang tungkang halang Mungkar wa Nakir enteuk bila gobnyan geujak rot uneuen. Hana ureueng laén, teungku, hana ureueng laén, hana rumpok aneuk geutanyoe jak hadang. Hana rumpok meuteuk, telepon meuteuk, "Assalamualaikum, Ayah." Hana rumpok telepon, jaringan sibuk idéh. Sibuk jaringan. Ya, sibuk jaringan. Karena kan ngon warnet idéh, tapi ngon doa seorang anak. Na muphom deungon? Keumudian. Ka. Jadi, ya, setelah nyan teungku meutuwah, faya'tiyanahu min qabli shimal. Maka geujak rot uneuen hana hase lé, geujak teuk rot wie. Geujak rot wie teuma. Oh watèe geujak rot wie, fayaqulu shaumuhu, geukheun, ikheun lé puasa. La ta'tiyahu min qabli faqad kana ju'a wal 'atasha. Pati geujak rot wie ikheun lé rot wie nyoe, teungku. Soe kheun, soe tukang hadang puasa. Ikheun lé puasa, "Hai malaikat Mungkar wa Nakir. Bèk tajak putoe rot tuboh wie blah noe beuh, beutateupeue bahwa pruet nyoe nyang wie nyoe, teungku meutuwah, ikheun bahwa adalah senantiasa menahan lapar, senantiasa menahan haus di saat bulan Ramadan. Di saat tiap-tiap puasa sunat, selalu dia mengerjakan, selalu dia menahan lapar, selalu dia menahan nyan haus." Bèk macam-macam, ikheun lé puasa, malaikat Mungkar Nakir, bèk macam-macam. Zani Zumi. Gurèe, meunyoe sidroe teungku geu-PHP sidroe ureueng, kiban nyan? Aduh, aduh, neumeuke ngon PHP droe. Ka. Ya. Kemudian, nyan bunoe peue taneuk peugah bahwa rot uneuen, rot ulèe hase jak, pakon? Karena ikheun lé seumbahyang. Rot aki hase geujak malaikat wa Nakir, karena gaki nyan tukang jak jamaah. Rot uneuen hase jak, karena jaroe uneuen si manyét nyan selalu melakukan sedekah. Rot wie hase jak, karena pruet nyang rot wie nyan selalu berpuasa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, ho teuma geujak, fayastayqadha kama yastayqadhun naimu. Kemudian meujaga teuk si manyét nyan, sebagaimana jaga ureueng nyang teungeut. Oh, berarti tanyoe bunoe kan keu lagèe lôn peugah bunoe hana tateupeue bahwa malaikat wa Nakir teungoh geumeupaké deungon seumayang, deungon meupaké deungon gaki, meupaké deungon seudeukah keudroe ngon geutanyoe, ibantah lé seudeukah kan. Dudoe meujaga teuk tanyoe. Lagèe jaga ureueng teungeut geupeugah. Tapeugah. Man. Ya, mudah-mudahan tasampoh abèe-abèe lé geutanyoe. Oh, teuh tasampoh abèe, tangieng ka malaikat Mungkar wa Nakir. Oh, droeneuh lagoe, takheun bak malaikat wa Nakir, kan? Oh, droeneuh nyang pat lagoe. Ya, kemudian peue ikheun lom. Fayaqulu, "Madza turidu minni?" Ikheun lé ureueng nyang manyét nyan nyang jaga bunoe. Padahai malaikat wa Nakir ka rot ulèe hana hase geujak, rot aki hana hase geujak, rot uneuen hana hase geujak, rot wie hana hase geujak. Meujaga teuk tanyoe, takheun tanyoe. Oh, droeneuh, ma turidu minni? Ada, kiban malaikat wa Nakir, peue na pakat? Ya, takheun tanyoe. Takheun nyan bak malaikat wa Nakir, neubagikan. Ya, nyoe meunyoe amalan saleh, teungku. Meunyoe jroh teuh Teungku, meunyoe na taseumayang Teungku, meunyoe na aki nyan tapakèk jamaah Teungku, meunyoe jaroe nyan na tameuseudeukah Teungku, meunyoe na tapuasa Teungku, nyan iya. Kita bangun sebagaimana orang yang bangun tidur. Kemudian kita tanya kepada malaikat Mungkar wa Nangkir, "Wahai malaikat, ada apa?" "Eh, kok ada malaikat di sini?" "Alah, nggak beritahu." Ya, misalnya, oke? Takheun tanyoe. Ya, jadi geukheun lé malaikat wa Nangkir, fayaqulani. Watèe kadang geujaweueb lé Nangkir, ya, "Nuridu minka tauhidillahi ta'ala." Ya, meunoe geukheun lé malaikat Nangkir, "Meunoe hai hamba Allah. Bunoe kamoe lôn keuneuk jak keunoe keuneuk tanyong tauhid kah kiban." Ya, oh, nyan nak tanyong tauhid lôn. Fayaqulu, ikheun lé si manyèt nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah, wahai malaikat. Tiada Tuhan yang lôn sembah kecuali Allah." Nyan kiban malaikat. Ya, ka beureh? Ya, ikheun lom. Cukup hayeue nyoe deungon malaikat keudroe peugah haba. Kiban malaikat, ka beureh? Ya. Kemudian, "Li'anna maza naqulu?" Ya, dan karena apa engkau berkata pada hak Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kemudian meunyoe masalah Nabi kiban? Ya, geutanyong lé malaikat wa Nangkir. Fayaqulu, "Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Bahwa Nabi Muhammad nyan hamba Allah dan utusan Allah. Kon nyan meunan malaikat? Ya, itanyong. Inilah Teungku meutuah. Fayuqalani, maka geukheunlah lé malaikat Mungkar wa Nangkir watèe saat lheueh geutanyong nyan, "Asyaitu mu'minan wa mutu mu'minan." Geukheun lé malaikat wa Nangkir, "Biet gata tamudeb sibagai mukmin dan sampoe 'an tamaté taba iman gata." Nyan ban Teungku. Meunyoe tanyoe na tameuseudeukah, meunyoe geutanyoe na taibadat, tanyoe na taseumayang, tanyoe na tajak jamaah. Nyang keu lagèe nyan, tajaweueb mandum soal Mungkar wa Nangkir, cuma dua krek sagai hana lé that. Sehingga geukheun watèe lheueh tajaweueb nyan geukheun lé malaikat Mungkar wa Nangkir, "Beutôi hamba Allah, gata tamudeb sibagai orang mukmin dan tamaté pun gata taba iman." Luar biasa Teungku meutuah, asoe syeuruga ban bandum. Ya. Nyang keu meunan, nyan meunyoe bèrèh teuh. Meunyoe hana bèrèh, keuh malam singoh tasambong. Kiban keuh malaikat Mungkar wa Nangkir watèe saat geujak bak ureueng nyang maksiet. Ureueng nyang hana pernah geuseumbayang, ureueng nyang hana pernah geupuasa, ureueng nyang hana pernah geumeuseudeukah, ureueng hana nyang pernah geujak beurjamaah. Tangieng kiban hal keuadaan gobnyan watèe saat geuhadapi malaikat Mungkar wa Nangkir. Wallahu a'lam bissawab. Jamaah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan na lôn buka kotak amal untuk pembangunan dayah Babus Salamah, teungoh geubangun musala dan bilék. Nyan, nyoe nomor HP lôn, 0813652300102. Na pertanyaan nyang mulia ban bandum? Peu kheueh uroe nyoe geutanyoe sudah berpikir, apakah kita sudah melakukan tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala untuk bisa kita hadapi semua nyan adalah haru-hara lam kuburan singoh, haru-hara lam padang mahsyar Teungku meutuah? Peu kheueh uroe nyoe geutanyoe ka lheueh taseumbayang? Peu kheueh uroe nyoe ka lheueh takada seumbayang? Peu kheueh geutanyoe uroe nyoe ka lheueh takada puasa? Coba kita pikirkan, sekarang hidup kita sudah berapa lama, berapa lama umur yang kita pergunakan untuk bermanfaat kepada agama Allah Subhanahu wa Taala. 50 thon, 60 thon, 30 thon, padub ploh thon dalam 30 thon nyan, deungon dalam ploh nyan nyang tapergunakan umu geutanyoe kepada cinta kepada agama Allah, cinta kepada ulama, cinta kepada gurèe-gurèe, cinta kepada teungku-teungku, cinta ureueng nyang peuturi nyang hak dan nyang batil. Kiban jiwa geutanyoe uroe nyoe Teungku meutuah kepada agama Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan nyang paling that sedih uroe nyoe Teungku meutuah adalah seorang pemuda dan manusia hari ini meninggalkan salat seolah-olah tidak ada perkara sesuatu bagi mereka. Nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunakan bahasa Indonesia yang baik, bukan bahasa asing. Paham? Paham? Wira Slongbeck Schläger. Alhamdulillah. Ya, terima kasih, ya, Kang Wira yang telah anda berikan. Teungoh tabi nasihat, teungoh nasihat tu. Man cukup hayeue mang bangsa. Nyan tapi kambiek geutanyoe. Ya. Nyan keumeunan nyang mulia ban bandum. Hah? Peue ka lheueh neukada, ka lheueh neukada seumbahyang Teungku meutuah? Meunyoe seumbahyang nyoe Teungku, jangankan keu gohlom takada. Deungoe lôn peugah. Meutuléh dalam kitab Majlisul Akbar. Bila sidroe ureuëng, Teungku meutuah, geuseumbahyang di luwa watée. Meuseu watée leuhô ka itamong hana geupeureumeun nyan, geuseumbahyang leuhô eunteuk dalam watée asa. Nyan seumbahyang leuhô lam watée asa, Teungku meutuah, memang seumbahyang sah. Teutapi dikarenakan ka tapeuteubiet watée seumbahyang di luwa watée droe, maka akan neusiksa neupeugah lé malaikat Jibril teuhadab Nabi Muhammad, yaitu 80 tahun lam neuraka, Teungku. 80 thon lam neuraka, nyan Teungku meutuah na taseumbahyang cuma di luwa watée. Na taseumbahyang cuma di luwa watée, geuazeueb lé Allah Taala, geugiring lé Allah Taala, geupasoe lé Allah Taala dalam neuraka 80 tahun lamanya, Teungku, payah tameuneutap. Sedangkan satu hari saja di uroe akhirat lam neuraka singoh, treb jih adalah 1000 tahun di dunia. Nyan ban neupeugah. Siuroe di neuraka, Teungku meutuah, adalah 1000 thon treb siuroe nyan lam masa donya. Ci neukira keudroe nyan, Teungku meutuah, teuma 80 thon, sedangkan satu hari saja adalah 1000 tahun masa lamanya di dunia. Luar biasa. Nyan taseumbahyang na cuma di luwa watée, nyan dub geuazeueb. Cuma kiban keuh azeueb bagi ureuëng-ureuëng nyang hana geuseumbahyang sampoe 'an hat. Allahu Rabbi, ya Allah. Kebaikan laén pih tan, meuseudeukah pih tan, teupeu-teupeu hana. Luar biasa. Kiban nyan, Teungku meutuah, hana preh bak kubu nyan. Bak sakratul maut phon dinan Allah Taala ka neupeurasa keupada ureuëng nyang lagée rupa, Teungku. Cuman aci neupike-pike, neureunung-reunungkan, Teungku meutuah. Cuba tafakur. Aci neuduek siat neuduek. Peue nyang ka neupeutimang uroe nyoe, peue nyang ka neumita uroe nyoe, peue nyang ka neupahi-hahi uroe nyoe, peue ék bisa beumanfaat ata nyan keu uroe akhirat? Peue ék bisa beumanfaat di saat gata tawoe bak Allah? Peue ék bisa membantu semua yang anda peutimang uroe nyoe, Teungku meutuah, di lam kubu, ék bisa menolong anda daripada malaikat Mungkar wa Nakir? Kiban? Ék ataupun han ék? Ya, meunan. Cukôp jai, Teungku meutuah, jai that-that. Peukara seumbahyang nyang hana takada, peukara seumbahyang nyang hana beutôi taseumbahyang. Sekarang banyak orang melakukan salat, tapi mereka tidak tahu bagaimana cara sebenarnya. Wajéb toh rukon dalam seumbahyang, toh sunat lam seumbahyang, sunat hai'ah, kiban meunyoe tuwoe kunut, kiban meunyoe ragu-ragu, kiban cara meuwudhu, kiban cara manoe junub, kiban cara nyoe, kiban cara jih. Sangat banyak tertinggal. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Meunyoe kon watée nyoe, watée neubi seuhat badan, seuhat pikeran lé Allah Subhanahu wa Taala, pajan lom. Kan ya? Pajan lom. Dibagikan nyang mulia. Ya. Maka bila perlu untuk neuteupeue, Teungku meutuah, tentang masalah wudhu, neuseutôt bak YouTube channel lôn tuan UST Pandu. Nyan lôn bahas tentang masalah manoe junub, nyan lôn bahas masalah bersetubuh dengan peurumoh, nyan lôn bahas tentang masalah sunnah-sunnah dan fardu-fardu wudhu dan sebagaimana lainnya. Ya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lôn keuneuk peugah sigoe teuk bahwa lôn na lôn buka kotak amal untuk pembangunan dayah, baru na, Teungku meutuah, 300 ribée baru na. Ya, kan 300 ribée. Untuk pembangunan musala dan bilik. Mudah-mudahan dengan sebab nyan Allah neubi taufik bagi geutanyoe dan neupeuseulamat iman dengan tameuseudekah. Tabarakallah, amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'udzubillah. Kok brat jeulaih gurée. Nisa, alhamdulillah.